Шупашкар хастарӗсем парашют спортӗнче черетлӗ ҫитӗнӳ тунӑ, ҫӗнӗ рекорд ҫапнӑ. Вӗсем Мускав ҫывӑхӗнчи Коломна хули таврашӗнче парашютпа сиксе ятарлӑ фигура тунӑ. Пӗр харӑс 101 ҫын тӳпере халиччен никам тӑвайман икӗ фигура туса кӑтартнӑ. Чӑваш Енрен парашютистсен ӑмӑртӑвӗсене виҫҫӗн хутшӑннӑ. Раҫҫей спортсменӗсем пысӑк формаци куҫа-куҫа тунӑ. Мӗн япали-ха вӑл? Парашютистсен ушкӑнӗ самолет ҫинчен пӗр харӑс сикет. Ҫавӑнта нумайрах ҫынна явӑҫтарасси ӑмӑртӑвӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнӑ. Хальхинче сывлӑша самолетпа 101-ӗн ҫӗкленнӗ. Сикнӗ хыҫҫӑн пурте харӑс тӳпере пӗр вырӑнта карталана-карталана икӗ ӳкерчӗк тунӑ. Тӗнче рекордне ҫапнӑ. Халӗ спортсменсем тӗнчери авиаци федерацийӗнчен рекорда ҫирӗплетнине палӑртакан сертификат кӗтеҫҫӗ. Коломнӑри ӑмӑртусене хастар хутшӑннӑ чӑваш парашютисчӗ Петр Утриванов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑн йышши сумлӑ мероприятие хатӗрленме вӑхӑчӗ те, укҫи-тенки те самай кирлӗ. Сӑмахран, спортсменӑн ятарлӑ тумӗ кӑна 200 пин тенкӗ тӑрать. Унсӑр пуҫне ӑмӑртӑва хутшӑннӑшӑн та укҫа хывмалла. Апла пулин те тӳпере ирӗклӗхре вӗҫес кӑмӑллӑ ҫынсем сахал мар. Спортсмен-парашютистсем халӗ ҫӗнӗ тӗллев лартнӑ. Тӳпене 200 ҫынна ҫӗклесе сывлӑшра тинтерех тунӑ рекорда ҫӗнетесшӗн.